Kuphuhliso kwezoshishino masikhawuleze sikhangele ke umama oziphilisayo sive uba uphila njani mama masikwamkele kwimbatho. Molweni tata. Umama ngumama bani? Mama Uthabi. Mama Uthabi apha eMarastini. Mama Rasta. Mama aya. Ahoyi. Naye tata. Ahoyi jama. Tata. All right. Umama unexesha elingakanani usebenza kule ndawo? Yo noma na over 20 something years or 27 okonsebenza apha. Abantwana bami bakhulele apha. Namhlanje zaba netitshalakazi. Iphuma apha kule ndawo. Uthini abakum? Wenzani ibusiness yakho yintoni? Tata ndithengisa iveji apha nelekese yonke enye into nje izinto zithengiswa zityiwayo. And kule minyaka yonke ikwazile into ba ikugcine le business ube nempumelelo ngohlobo. Tata kuba kaloku into ofuneka nawe uyijonge into yakho uze ukwazi ulanduka kumane uncedisa ngapha nangapha ungahlali nje ulindele unikwa. And mina ndinguno wages ndiwages mina eyami iphuma phi wages. Ngaphandle kokuba usebenzela apha uthengisa apha ikhona ezinye indawo onazo kuba unale minyaka ingaka ke? Ke tata andikabi nazo ezininzi but phaa endlini ndiyafotokopa ndiyaskena izinto ezithile nje phaa endlini ndizenzayo. Unalo nelinye ishishinyanyana eliqhubeka endlini? Tata. Alright. Ngoku abantwana bayakuncedisa bayeza bazokuncedisa ekusebenzeni apha? Kakhulu ke tata bayeza apha ubuya kwabe esikolweni bayeza apha bazoncedisa. Ungathini komnye umuntu osafuna ukuqala ishishini oqonda ba hayi imali anayo wawusebenzise imali ukuqala ishishini wena? Ndisebenzise only 1000 rand uqala kwami ishishini. So ndithethe ukuthi omnye umuntu naye makenze into angahlali nje noba imali nina nayo nokuqala ngelekese ne-chips so you can grow up ngalungeleyo. Iphupha lakho ngeli shishini liyintoni? Iphupha lami ngeli shishini tata ingangase mnandi benemali eninzi kwale ndawo ndiyithenge ibe yam yogqiba ndiyakhelwe ndiyazi uba at least kule minyaka ndikuyo andikwazi uyishiya le ndawo ngase ndokhelwe into apha ndiyazi uba ke ngoku hayi ndinebhizinesi ke ngokunyani. Kwakwenzeka ntoni xa sekufuneke wena uthathe umhlala phantsi kweli shishini? Ndizawunikezela ebantwaneni tata abakhona abantwana or else ndirentise xa isuba sendiyifumene yam le ndawo. Ndiyakuva mama. Enkosi kakhulu ngexesha lakho. Okay tata ndiyabulela nam. Okay good. Ahoyi. Sure. All right wesincokola ke nomama Rasta. Kuneminyaka engapha kwama-20 esebenza kule ndawo ilapha emva kwam. Nawe ke ungaliqalela ishishini awudinga imali eninzi umvile ba ibe imali encinci beqale ngayo kodwa namhlanje uselapha. Unganyebelezeli sisezawudlala.